Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Świat się kręci tak, jak go podkręci Lewandowski, czyli szykuje się polski transfer stulecia. Zaropione Węgry. Orban ugrał swoje w sprawie embarga, ale niesmak pozostanie. Stanisław Karczewski nie widzi rosnących rat kredytów, bo zapomniał okularów. Kiedy myślisz, że znalazłeś dno, to wtedy słyszysz, że TVP Info puka od spodu. Covidowa stagnacja w sądach, ale minister Ziobro na pewno pomoże. O tym m.in. będzie dziś w telegraficznym skrócie, w skrócie WTS. Czwartek, 2 czerwca, Maciej Orłyś, zapraszam. W telegraficznym skrócie zaczynamy od kwestii najważniejszej, przy której wszystkie inne problemy ludzkości bledną. Can I ask what it is? Kto by myślał o pokoju na świecie czy powszechnym dostatku, kiedy trzeba się modlić o zwycięstwo ukochanej drużyny? A zatem piłka nożna. Robert Lewandowski zapowiedział rozstanie z Bayernem Monachium, z drużyną, z którą święcił największe triumfy kariery. Nie widzi możliwości dalszej współpracy. Moja historia z Bayernem dobiegła końca, tak stwierdził polski as pola karnego, odmawiając dalszych komentarzy. Z jego lakonicznego oświadczenia wynika tylko, że poszło o wydarzenia z ostatnich miesięcy. O co dokładnie? To jest tylko kwestia spekulacji, ale całkiem prawdopodobne, że chodzi o pieniądze, że być może chodzi o pieniądze. Lewandowski za pracę w Bayernie dostaje rocznie około 23 milionów euro. Napastnik uważa, że to zdecydowanie za dużo. What the hell are you talking about? Oczekuje znacznie mniejszych zarobków, dlatego specjaliści łączą jego przyszłość z ruchem Radzionków albo Milanem Milanówek, gdzie jego pensja będzie bardziej dostosowana do realnych ludzkich potrzeb. A tak zupełnie serio, to oczywiście po latach w Bundeslidze jest zrozumiałe, że Lewandowski może chcieć poszukać innych wyzwań w lepszych i ciekawszych rozgrywkach, a i o złotą piłkę na przykład w lidze hiszpańskiej byłoby pewnie łatwiej. Co do pieniędzy, to oczywiście są kosmiczne, ale biorąc pod uwagę, że mówimy o najlepszym piłkarzu świata, który zarabia 2 razy mniej od na przykład Neymara czy Ronaldo, to trudno się Robertowi dziwić. Wiem, że żart z początku o pokoju na świecie i dostatku był może trochę okrutny, ale wiecie, zwycięstwo ukochanej drużyny jest jednak bardziej prawdopodobne. Z reguły. Tu pozwolę sobie przytoczyć pewien suchy żart. Pewien wędkarz złowił złotą rybkę, która odezwała się do niego ludzkim głosem i poprosiła, żeby ją wypuścił, a spełni jego jedno życzenie. No, on bez namysłu odrzekł: chcę, żeby skończyła się wojna w Ukrainie. Rybka na to: bądź realistą, to dla mnie za trudne życzenie. Poproś o coś innego. Wędkarz zastanowił się chwilę, po czym powiedział tak: chcę, żeby polska drużyna zdobyła Ligę Mistrzów. Rybka westchnęła i odpowiedziała: no dobra, zmieniłam zdanie. Kto ma wygrać tę wojnę na Ukrainie? W sprawie wygrywania Ligi Mistrzów jednym z najbardziej utytułowanych w tej dziedzinie zespołów w ostatnich 2 dekadach była Chelsea Londyn. Klub z przeciętności wydobył na początku XX wieku Roman Abramowicz, rosyjski miliarder. Teraz jednak został obłożony sankcjami w związku z agresją jego ojczyzny na Ukrainę, co zmusiło go do sprzedaży klubu i teraz Chelsea będzie własnością konsorcjum pod przewodnictwem Amerykanina Todda Bailey'ego. Bailey dotąd był zaangażowany w działanie drużyn z Los Angeles, w tym koszykarskich Lakersów i baseballowych Dodgersów. Podobno w angielskiej federacji piłkarskiej lobbuje teraz za wprowadzaniem w polu karnym reguły 3 sekund i umożliwienia sędziom egzekwowania przepisów z użyciem pałki. Co do pieniędzy ze sprzedaży, specjalny fundusz ma wydać pozyskane z transakcji ponad 5 miliardów euro na pomoc ofiarom wojny w Ukrainie. Fundusz ma być całkiem niezależny od Abramowicza na wypadek, gdyby któregoś dnia stwierdził, że on sam jest największą ofiarą tej wojny i cała kasa należy się jemu. Zostając jeszcze chwilę w temacie embarga, przedstawiciele krajów Unii Europejskiej dogadali się w kwestii kolejnego pakietu sankcji dla Rosji. Ten ma być szczególnie bolesny, bo uderza w produkcję ropy naftowej. Do końca roku kraje Unii mają przestać sprowadzać surowiec z Rosji drogą morską. To 2/3 całego rosyjskiego eksportu ropy do Unii. Wyjęte spod sankcji są rurociągi. To ukłon w kierunku najlepszego przyjaciela zbrodniarza z Kremla, premiera Węgier, Viktora Orbana. Dotąd bowiem Węgry blokowały sankcje. W sumie eksport ropy z Rosji ma zostać ograniczony o 90%, bo Polska i Niemcy zapowiedziały także rezygnację z korzystania z surowca sprowadzanego za pomocą ropociągu. I bardzo dobrze, niech sobie Putin sprzedaje ropę gdzie indziej, choćby do Chin. To tylko przyspieszy upadek Rosji, która stanie się ubogim, zbankrutowanym wasalem Pekinu. Zupełnie jak Korea Północna. Like that left, right. I broke something. I think I broke something.
Sankcje to oczywiście perspektywa kolejnych wzrostów cen, a w każdym razie świetny pretekst dla rządzących do tłumaczenia, że przecież nic się nie da zrobić z inflacją. Super partia ma flow, a PiS ma tylko low. Co z tego, że wzrost cen paliwa na stacjach w Polsce jest niewspółmierny do wzrostu cen surowca na rynkach? Co z tego, że na rosnących ratach kredytów hipotecznych bankierzy zarabiają miliardy? Co z tego, że żeby zdusić inflację, rządzący zmuszają obywateli do oszczędności, a sobie dają kolejne podwyżki i stanowiska? No właśnie nic z tego. Ale nie martwcie się, przynajmniej senator PiS Stanisław Karczewski, były marszałek Senatu, ma dobre samopoczucie. Ostatnio na antenie RMF stwierdził tak: kredyty nie zdrożały o 100% we wszystkich bankach. W 2020 roku płaciłem 1775 zł raty kredytu hipotecznego, w tej chwili płacę 1954. No i super! A ja mam takiego znajomego, który w 2020 roku płacił 3000 raty kredytu, a dziś płaci 0, bo skończył go spłacać rok temu. Karczewski serio ma ludzi za debili. Może i mówi prawdę, ale nie dodaje, jaką umowę podpisywał. Na przykład, czy to był kredyt z ratą stałą, czy z malejącą i tak dalej. Ale nie, chwileczkę, jest jeszcze jedna opcja. Albo ma nas za debili, albo no, sami sobie dopowiedzcie. Skoro jesteśmy przy kredytach na mieszkanie, to chciałem Wam pokazać niezwykły przykład patodeweloperki. Po Twitterze krąży takie oto zdjęcie. Nie jestem pewien, czy to prawda, ale wygląda, przyznacie, całkiem realistycznie. A nawet jeśli nieprawda, to pięknie zmyślone i znakomicie oddaje realia powierzchni użytkowych naszych osiedli mieszkaniowych. A w ogóle, po co komu place zabaw? Dzieci się rodzi mało, a już jak się rodzą, to potem całe życie gapią się w ekrany komputerów i smartfonów, więc właściwie może słusznie z tym placem zabaw. No jak sądzicie? Piszcie w komentarzach, bardzo proszę. Przy okazji zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, śledzenia, obserwowania lepiej brzmi, obserwowania mnie na Facebooku, Twitterze, Instagramie, LinkedInie i oczywiście patronowania na Patronite. A tymczasem z placu zabaw wrócił właśnie Antoś Orłuś. Witam. Witam. Dziś w kąciku kulturalnym zaczynamy od sprawy, która mnie zupełnie, szanowni państwo, zbulwersowała. Otóż okazuje się, że intensywnie trwają prace nad nowymi częściami Akademii Pana Kleksa, a pierwsza część ma trafić do kin już pod koniec 2023 roku. Pana Kleksa ma zagrać Tomasz Kot i to akurat gdzieś tam sobie nawet, szczerze mówiąc, wyobrażam. To, że Adaś Niezgódka ma być Adą Niezgódką, też powiedzmy jestem w stanie przeżyć. Mam nadzieję, że chociaż Szpak Mateusz będzie Szpakiem Mateuszem, a nie wiem, Łososiem Iloną. Już niech im będzie, że reżyserem filmu będzie pan Maciej Kawulski, chociaż z wielu reżyserów i reżyserek polskich jemu ja bym nie powierzył akurat tej roli reżysera, ale no na szczęście ja za nic w tym świecie ważnego nie odpowiadam. Jednego, szanowni państwo, niestety nie jestem w stanie przeżyć, że ktoś w ogóle się za ten film znowu bierze, bo będzie mi przykro, jak okaże się to film okropny, bo oryginał niezmiernie kocham, ale będzie mi też przykro, jak się okaże lepszy od oryginału i wiem, że ciężko mi dogodzić, szanowni państwo. A teraz na chwilę przenosimy się z Pollywoodu do Hollywoodu, a tam Johnny Depp wygrywa w sądzie i musi dostać za zniesławienie od pani Amber Heard 15 milionów dolarów, ta zaś od niego tylko 2 miliony dolarów, ale to i tak sporo za aż tak sprawę. A teraz muzyka i pani Leon, pani Ania Leon, przepraszam, w utworze Chemistry. Przy okazji oczywiście polecam Wam bardzo serdecznie program Witam na kanale Antka. W kąciku kulturalnym zabrakło niestety wzmianki o jednej z moich ulubionych lektur, encyklopedii. Lubię sobie od czasu do czasu otworzyć ją na jakiejś losowej stronie i przeczytać 1, 2, 3 hasła. Ostatnio trafiłem na hasło skurwysyństwo i było ono opatrzone następującym zdjęciem.
O co chodzi? Oczywiście prawdą jest, że Marian Turski miał w swoim życiu krótki komunistyczny epizod 70 lat temu. Jeszcze wcześniej, podczas II wojny światowej, przeżył piekło. Był w getcie, w Auschwitz-Birkenau. Jego dalsze życie, wyłączając wspomniany epizod, pełne jest za to działań chwalebnych. To wybitny dziennikarz, historyk, autorytet na skalę międzynarodową. Jako dowód przeczytam fragment jego biogramu. Proszę bardzo. Jest wiceprzewodniczącym Stowarzyszenia Żydowski Instytut Historyczny w Polsce, członkiem zarządu Głównego Stowarzyszenia Żydów Kombatantów i Poszkodowanych w II wojnie światowej, członkiem Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej i Rady Stowarzyszenia prowadzącego Dom Konferencji Wannsee. Jest także członkiem Komitetu Honorowego Stowarzyszenia Żydowskie Motywy oraz organizowanego przez to stowarzyszenie Międzynarodowego Festiwalu Filmowego Żydowskie Motywy, a także przewodniczącym Rady Muzeum Historii Żydów Polskich. Z okazji 90. urodzin 26 czerwca 2016 roku otrzymał życzenia m.in. od prezydenta Polski Andrzeja Dudy, kanclerz Niemiec Angeli Merkel, prezydenta Niemiec Joachima Gaucka, prezydenta USA Baracka Obamy i prezydenta Izraela Szymona Peresa. 28 stycznia 2019 roku wygłosił przemówienie w sali Zgromadzenia Ogólnego ONZ z okazji Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu. No cóż, dla TVP Info jest tylko stalinowskim cenzorem. Niech i tak będzie. W takim razie ja ze swojej strony chciałbym zwrócić uwagę, że telewizją polską kieruje notoryczny pirat drogowy, polskim rządem kieruje facet uznany przez sąd za kłamcę, za wicepremiera Makolesia, którego jego rodzony brat uważa za idiotę, a to wszystko pod dyktando gościa, który nie zna obcych języków i nie ma pojęcia o realnym życiu. Dziękuję za uwagę. Na zakończenie jeszcze dwa słowa o absurdach w sądach. Temat poruszyła Rzeczpospolita, a poruszyła pewnie dlatego, że głos zabrał Rzecznik Praw Obywatelskich, do którego wpływają skargi od obywateli, którzy twierdzą, że najwyższy czas, by w sądach rozprawy odbywały się bez ograniczeń związanych z COVID-em, bo ograniczenia i obostrzenia pandemiczne wprowadzono w sądach na mocy specustawy z marca 2020 roku i mimo, że sytuacja, jak wiemy, wygląda teraz trochę inaczej, mimo, że rząd ogłosił niedawno zakończenie w naszym kraju stanu epidemii, to w sądach bez zmian. Czyli nie dość, że sprawy toczą się bez końca, to jeszcze na to nakładają się ograniczenia związane z pandemią. Ale moim zdaniem wystarczy ładnie poprosić ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę. On jest przecież znany z wprowadzania sensownych zmian w wymiarze sprawiedliwości od dobrych kilku lat. Więc tym razem też na pewno przyczyni się do poprawy sytuacji. Jestem o tym głęboko przekonany. I tym optymistycznym akcentem kończymy to wydanie WTS-u. Widzimy się już w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć!